Iqnan heugar aqnyir aernav lawr-aer lawq, smrmir ir gar oe uiqtaq-euq aqduimaf pu jawr-eu deuq maqaer hawr-eu gar bae mawqdov dov nae-euq aqnyir aernav danqdzaq ir gar-anr liqtser pu nae oe-euq aqyuif deuq yawqghaq navluf naeq-aer dawqcawq puq ma dae-aer lawq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma-aer ma. Aqyawfnyaf dzeurlar ngae tiqgar tiqghaq tiqpu pu jawr khawf ni lawr. Aerkhawf ni Miqyaer nae-euq aqyawfnyaf-aer bidzoer naeq-eu baqda mirnae lawr-aer lawq. Ardanq bae ngae jawr aqyawfnyaf bimawr dzoer-awr nae jacawq-awr nae-euq tiqghaq tirghaq siqnya-euq lafkhoer nae lawr. Arnyaf nmr maqgar mya nar tiqkawv lof daef davlef nya mya laer lawr-aer lawq. Teumirnae aqgeujeq nga laer nar iqnan nar khawf ni heunan tsaq tsov-awr nae-euq aqyuif deuq maeqshi Miqyaer maeqshi lawr-aer lawq. Dae danqdzaq ir ma laer lawr-aer lawq. Hawr nae-euq aqyuif nyir liqsaer-euq kaqpu nae oe-euq khawf ni-aq, aqgeujeq nga laer aernar aqduimaf pu oe-awr nae-euq gar bae-euq aqnyir aernav bae sheuqlaf le-euq laer pyeuf nga lawr-aer lawq. Nar teu baqda nae iqnan aryaq heu yaq lafkhoer aqduimaf yawqghaq navluf lawr, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov nae aqdui uiqlar taq-euq jeq pyeuf ma-aer ma. Khoermirnae aryaq heu yaq lafkhoer aqdui ha tiqkawv lof-aer bae-eu Miqyaer nae taq yaf-euq poeqdui lawqdui dui-eu dawqkawq-anr ghoe-awr nae aqdui ha tiqkawv lof-aer ghaq yurlar kar-eu aer lawq. Gaqlaqtiv-euq sanqbof khawf nar ma. Gaqlaqtiv-euq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 22-anr nae 23 le-aer lawq. Ngar tiqpov gui ma dae-aer lawq. Yawsanr Miqyaer-euq arsiq-aq, ghoer-eu gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmyanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuima nanqyuni anr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu, heudeuq mae. Heudeuq taqmr laer boftaq-euq zanrdawq khofdawq hiqdawq-iq maqjav. Aerlawq taq-aer pawnae tiqpov bi gui lar ma teu nya lawr. Tiqkawv lof gui de. ส่วนผลของพระวิญญาณนั้นคือความรัก ความชื่นชมยินดี สันติสุข ความอดทน ความปราณี ความดี ความสัตย์ซื่อ ความสุภาพอ่อนโยน และการควบคุมตนเอง สิ่งเหล่านี้ไม่มีบทบัญญัติข้อไหนห้ามเลย Aqli-aq maqgeur lar, aqli-aq bi geur lar ma. Arciv bafpae, arciv bafpae. นั่นคือความรัก ความชื่นชมยินดี สันติสุข ความอดทน ความปราณี ความดี ความสัตย์ซื่อ ความสุภาพอ่อนโยน การควบคุมตนเอง สิ่งเหล่านี้ไม่มีบทบัญญัติข้อไหนห้ามเลย Guiqlanq ma de-aer lawq. Miqyaer geufmawf-eu daefzir laer taq nae ja sawrlar de laer lawq. Daefzir, daefzir laer aer ghaq, aqgeu aqjox lof-aer gar aer nga laer aer nar, yawdzaeq maqdzaeq mae. Tiqnan naqli 24 ชั่วโมง bala tiqsiq, nyiq siq bala 28 nan ghawqja 29 nan ghawqja mae lawq. Hawr nae bala tiqsiq aqgeu jeq nga 30 nan, 31 nan, 1565 nan, yawqnan nanrluf yawdaef daef lafkhoer ngeur nar daefzir laer aer-eu. Daef lawq. Ngar iqnan aqgeu jeq ngar Miqyaer geufmawf lawr daef nyir shawr-aq, ngar geufmawf lawr daef le tov maqngeur nga. Miqyaer geufmawf-eu daefzir laer aer ghaq, aqjeq ngar nawr khardaef khoer keuvni aer nga. Iqnan nar mawqdov dov nar aqgeu jeq nga laer aer-eu nar, aqnyir arnav heu nyiq ghaq lawr-aer lawq. Zawf teq laer ghae-eu mae. Zawqjir lafkhoer Miqyaer geufmawf-eu daefzir, zawqjir lafkhoer Miqyaer geufmawf-eu jeq, heu aqgeu jeq nga laer aer nar, Miqyaer nuikhanr shirni nuima tsaqni yadaef-eu mae ma. Nar Miqyaer geufmawf-eu daefzir lof durni Jarlif lafkhoer nar khawf ni maeqmyaq ni-eu, Miqyaer nar ha laer zmq-aer taf, aqda aqma-anr nae zaq naeq-aer tafler-eu yawdzae madzae dawq zmq zmq-anr Miqyaer-anr nae aqdui naeq-aer yawr tafler-a laer ja keuv taq-a ma-aer lawq. Khoermirnae Miqyaer geufmawf-eu daefzir iqnan ja keuv lar nga janr, aqma aqda geufmawf-eu daefzir lawq, aqbur pawdzer-euq aqma aqda, aqli pawdzer aqma aqda geufmawf-eu yawqha zaq-eu daefzir aqjox-aer geufmawf-eu nuima-eu siq lawr. Khoermirnae aqduimaf zaq pyeuf-eu deuq aqma aqda khardaef khoer keuvni zaq pyeuf-a. Danqdzaq-ir maqnaeq zawq te mawr taq-aer daef-a lawq. Aqma aqda khardaef khoer keuvni ngar zaq laer ya sawr-aq, ngaqma ngaqda ma nar maqtser nya khawf nae-aq, ngaqma ngaqda nar maqtser bym khawf nae-aq, ngaqma ngaqda nar maqtser garkawv ni-aq, aqjeq nga maqya ngaer tiqjeq khoer-aq, ngaqma ngaqda-euq zaqle, nuima heusiq yamr-eu taef-aer lawq. Nar teu baqda nae nymr iqnan aryaq huiq yaf lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-euq dawqkawq-aer lawq. Gaqlaqtiv-euq Kalizaq mr bae tafler gar-anr aernaeq-eu jeq khoer iqnan, aqli pawdzer-euq zawqjir, aqbur pawdzer-euq zawqjir, janoeq jadur-euq jeq khawf pyeuf-eu mae lawq. Teumirnae-euq tiqkawv lof-aer heugar bae-eu aqjeq nga laer Yawsanr Miqyaer arsiq ghoeqsiq laer dzaqgeu taq ngaq de-aer lawq. Khoermirnae aermawf-aq, heu ghoeqsiq byanni-eu Miqyaer khawf geufmawf nga. De-aer lawq, aqma aqda khawf geufmawf nga. De-aer lawq, nawr nyiq-aq zawq teq lafkhoer bae lawr-aer lawq. Arsiq heu daefzir lafkhoer, heu ghoeq dzaeq arsiq zawq teq lafkhoer, daefzir lafkhoer siqdov le, arsiq siqle ni laer lawr-aer lawq. Aqteu baqda nae iqnan Miqyaer geufmawf-eu daefzir laer dawq uqdzan taq-ar nae yasawr lar ma-aer lawq. Tiq, Miqyaer geufmawf-eu daefzir nar, aqjeq geufmawf nga laer aer-eu nar, ghoer-eu gaq-eu daefzir-anr geufmawf nga. Ghoer-eu gaq-eu daefzir, heu ghoeq siq lafkhoer aqjeq mirnae gaq-eu jeq aqter bae-euq nga. Heu ghoeq siq lafkhoer nar-eu pawdzer-eu heu arsiq-eu aqjeq mirnae maeqhu maqyur laf nga. Aqjeq mirnae aer nga nar, gaq-eu jeq heu aqter dawqpaeq ya taq-eu nga. Gaq-eu jeq heu aqter dawqpaeq maqtaq-awr, gaq-eu jeq heu aqgeu dzaeq nga laer nawr aqter maq lavshaw-euq gar, lafov pawdzer yaef siq byanni siqle laer aer-eu khoer-aq maqawf-a. Nar, heugar gaq-eu jeq heu aqjeq aermawf-aq, gaq-eu jeq heu mirtsaq khoertav nae tafler gaq-eu jeq aer-a laq? Maqngeur nar khawf ni-aq, Miqyaer nae tafler gar gaq-eu jeq aer-a laq laer ya lavshaw-eu nga. Jarlif-eu tsawrhaq lafkhoer aertaq-aq, gaq-eu jeq laer aer heu nar khawf ni-aq, mirtsaq khoertav nae tafler gaq-eu jeq aer maqngeur-a. Heugar gaq-eu jeq-aer jakeuv taq heu nar khawf ni, Miqyaer nae oe-euq gaq-eu jeq-anr jakeuv taq-euq nga. Aqyuif nyir deuq, de-aer lawr. Aqduimaf mirtsaq heusiq khoertav gaq-eu jeq-aer aerler ngaejawr, myavpyawq, myavpyawq huiqnyir tser-eu mae. Ngaq-anr gaqnaeq laf-eu ghaq-anr ngar gaq-eu lof baw-eu mae. Mirtsaq khoertav nae lar-euq jeq lawr. Aerlawr, ngar gaq-eu naeq-aer par le nga laf laer haw-eu mae. Argaq-eu gar maqgeur nga nar maqgaq-eu mae. De-aer lawr, nar teumirnae gaq-eu jeq heu lawr aerlawq, Miqyaer geufmawf-eu daefzir-aq, nawr nyiq ghaq maeqhu pawdzer daef davlef ngaejawr, tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq-eu jeq heugar geufmawf nga. Aqbur ghaq aqli-a gaq-awr, aqli ghaq khawf ni aqbur-a gaq-eu Miqyaer heulof geufmawf nga. Aqma aqda khawf geufmawf mae. Nyiq paw dzer dzarluf aqma aqda khawf ni-aq, yawqha zaqmiq aqyawf teu tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq-awr nae-eu heulof daef gar bae geufmawf-eu mae. Aerlawq, gaq-eu jeq teu-aq, aqgeu jeq nga laer aernar, maqpov maqpar lar-eu jeq-aer ja-eu nga. 1 Yorhaq sanqbof yawhuiq 4-aer aertaq, gaq-eu jeq-aq, Miqyaer nae oe-euq mae aertaq, Miqyaer aqdui-anr aqter gaq-euq mae laer lawr aerlawq. Aqyuif nyir deuq-or, Miqyaer gaq-eu jeq teu arnavni huiq-eu manr nga. Mirtsaq hawr nae mq lof gor-awr, iqmav lafshav lof bae naf-eu mae. Miqyaer nae oe-eu ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, de-aer lawq. Nar teulof durni-eu, nawr nyiq ghaq yawkaq khawf ni tiq ghaq tirghaq nafseurni gaq-eu gar Miqyaer heulof geufmawf mae. Mqmir teulof gor lof-aer nawr nyiq ghaq yawkaq gaq-eu jeq khawf ni teulof gor gar Miqyaer geufmawf-eu mae. Iqmav lafshav nafseurni naf lof-aer Miqyaer khawf ni nawr nyiq ghaq tiq ghaq tirghaq nafseurni gaq gar geufmawf mae. Aqma aqda khawf ni nawr nyiq ghaq mqmir gor heulof gor lof-aer gaq-eu lawr nae heulof gar geufmawf mae. Aqma aqda khawf ni nawr nyiq ghaq iqmav lafshav naf lof-aer nafseurni gaq-eu gar geufmawf mae. Gaq-eu laer aer-eu-aq, aqli paw aqli ghaq, pawdzer daef jeq daef kawv lafkhoer, yawmuiq pawdzer maqaer, maqmuiq pawdzer maqaer, yawcar pawdzer maqaer, maqbyan maqlof-eu pawdzer khawf ni gaq laer aer-eu mae. Ngaq-euq khaqdzerzaq, ngaq-euq miqzaq dzer, tiqdeuq nar maqgar nga, tiqdeuq nar arlor laer haw maqhaw nar nya laer, haeq heulof maqngeur nga. Yawqjeq navluf yagaq jir-eu nga. Yawqha khaqdzer-aq yawqjeq navluf daef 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 kawv yawqjeq navluf yagaq nga. Yawqha-euq miqzaq aqghaq aqjeq nga laer yawmuiq pawdzer maqaer, yawqpaw dzer taqluf, aqyawf daefzir, aqyawf-eu Daefzir lafkhoer bae aqyawf-eu lafkhoer pyeufle jeq dawrtawvluf bae yagaq nga heu khoer laer maqtser ni lawr. Miqyaer nae oe gaq jeq heu khoer laer maqtser-a. Daef-a lawr. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui mirnae aqyawf zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar ghaq jeq tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 16 laf. Mirtsaqzaq-anr gaqdui dui nae nar mirtsaqzaq aqjox lof ghae tsawrhaq khawf jawr-eu. Mirtsaqzaq aqjeq ngar aqcawq daeqduq khawfni jawr-eu mae. Aqcawq janrceuq duq khawf jawr-eu mae. Mirtsaqzaq aqjox lof ghae yaeqbawq saerlu daef khawf jawr-eu khoergar jir gaq-eu nga Miqyaer nar. Teumirnae aqgeu jeq nga laer aer nar, Miqyaer geufmawf-eu daefzir khoer-aq, nyiq ghaq lawr heu khoer nae jeq maqhaw ni-eu, tsawrhaq khaqlanr le nuima saflar ghawrmawr dawqtawvluf gaq ma. Khaqdzerzaq ghawq tov gaq, zaqmiqzaq ghawq tov gaq, uiqdov gar geufmawf ma Miqyaer lawr. Aqma da ghawq tov geufmawf mae. Aqma da zir tov geufmawf mae. Nyiq paw dzeur dzaq navluf aqma da ghawq geufmawf. Nyiq paw dzeur dzaq navluf aqyuif nyir deuq khawf teulof geufmawf mae. Aqyuif nyir deuq gaq-eu jeq. Daef lawr, ghoer-eu gaq-eu jeq. Miqyaer nae oe-euq ghoer-eu gaq-eu jeq. Miqyaer nae oe-euq ghoer-eu gaq-eu jeq ngeur nar, agape laer aer nga. Agape laer aer taq myavpyawq huiq nyir maqtser nae Miqyaer nae oe-eu tafsir ni gaq-eu jeq. Sanqpaq Yeqsur Kali aqgeu jeq nga, heughaq khoerghaq maqtser ni-eu yawqghaq navluf gharduq gaq mirnae, yawqghaq navluf gharduq bae ghawqshaq gaq mirnae, yawqghaq navluf bae shaqzanq maqbi taf mawf mirnae, yawqghaq navluf aqyawf lafyaq khoertav maqbi taf mawf mirnae, aqyawf danza danq-awr nae aqyawf bi taf danq-eu mae. Miqyaer gaq-eu jeq heugar mawrlar-eu mae. Aerlawq, teumirnae nawr nyiq ghaq aqgeu jeq nga laer aernar, aqma da geufmawf-eu jeq khoer aqgeu jeq nga. Tiq ghaq tirghaq gaq-eu, nar gaq-eu laer aer taef-aq, aqjeq nga laer nar, maqshir tiqzir yagaq-eu nga. Mirtsaq khoertav maqghawq ir khoer keuvni uqduq pyur naqlaq bar ir ngae keuvni-euq yagaq-eu nga. Aerlawq, khoermirnae-euq aqgeu jeq nga laer Miqyaer geufmawf-eu tiqjeq jeq lar khawf nae aqjox lof ghae daefzir-anr geufmawf nga laer nar, tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq-eu daefzir geufmawf nga. Tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq lafkhoer nae gaq-eu jeq arsiq teu siqle gar geufmawf nga de aerlar. Nyiq dawq tiq dawq hawlar ma baq. Miqyaer geufmawf-eu daefzir aqjox lof ghae gar geufmawf nga laer aer nar, nyiq dawq tiq dawq nar keuvni laqkhaq caer-eu jeq, laqkhaq caer-eu daefzir geufmawf nga. Aqyawf-euq zaqmiq zaqyo deuq, aerlawq, Miqyaer-euq zaqmiq zaqyo deuq aqjeq nga laer nar, noeqshaq noeqshaq-aer aqjeq nga, nuima maqsar ni-eu nuima cawv ni daef gar maqgeuf mawf nga Miqyaer nar. Iqnan nuima daefzir lafkhoer noeqshaq noeqzanq khoerlof lawr nar, nuijan maqlof laer sawr-aq Jarlif lafkhoer hawler ngae jawr lawr. Daef lawr. Nar teumirnae-eu aqyuif nyir deuq, nyiq dawq tiq dawq lafkhoer taq laqkhaq caer-eu daefzir dzae. Nar laqkhaq caer jeq ngar ardanq bae dawq ghoer gaq jeq maqanr gar laqkhaq caer jeq dovle nya mae lawr. Maqdovle nya. Nawr gaq jeq maqanr aqjox-aer nae laqkhaq caer jeq par dovle nya. Ngar khaqdzerzaq-aer ngar maqgaq gar ngar haq ngaq khaqdzerzaq-aq aqjox-aer laqkhaq caer nya-awq. Ngaq miqzaq-anr bae ngar maqgaq gar ngar aqjox-aer nae-eu ngaq miqzaq-anr bae laqkhaq caer nya-eu maqngeur laq. Nar mirnae aqma aqda ghawq ngeur nga, ngaq ngaqbur ngaqli laqkhaq caer gar geufmawf nga. Ngaqbur ngaqli tiq ghaq tirghaq ghoer gaq lafkhoer tiq ghaq tirghaq dawq ngaeq ghae-awr nae tiq ghaq tirghaq cawba gar, heulof-aer gar aqma aqda ya hawmawr ngae jawr keuv nar, ngaqbur danqdzaq ir ghaq arlo laqkhaq caer laer mir-a laer lawr. Ngaq-euq aqzaq aqjeq nga laer aernar, aqjeq nga or ngaqbur gaq mirnae laqkhaq caer mir-a. Lawr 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 aer lawq. Nar teumirnae aqli pawdzer mir-eu aqgeu jeq nga laer nar, or, ngaq-euq keuqma-aq, ngaq-euq keuqma laer nga lawr lawr. Arlo ngaqbur-aq dzer ngaqli danqdzaq nar, arlo ngaqli gaq mirnae laqkhaq caer laer-aq. Teumirnae nawnyaf yabi taf nga de-a lawr. Laqkhaq caer duq yabi pyeuf nga. Aqma aqda-euq laqkhaq caer duq yabi pyeuf nga de. Aqma aqda noeqshaq-eu jeq maqya pyeuf nga. Smr dawq tiq dawq nar khawf nae aqgeu jeq nga, Miqyaer aqjox-aer gar geufmawf nga laer aer-eu nar, smr dawq tiq dawq nar, nuisar of-eu daefzir geufmawf nga. Tiq, nawr gaq-eu jeq maqanr ngar aqjox-aer nae nyiq jeq tiq jeq lafkhoer laqkhaq caer jeq keuvle nya. Nyiq laqkhaq caer jeq maqanr ngar smr jeq tiq jeq-aer bae nuisar of-eu daefzir aqjox pyeuflar nya. Nawr nuima gaq-eu jeq maqanr beu, nawr nuima laqkhaq caer jeq maqanr ngar, nawr nuisar aqjox za nya. Ngeur mae lawr, ngeur mae aqyuif deuq. Nawr gaq-eu jeq maqanr ngar laqkhaq caer jeq maqjav ngar nuisar za nya mae laq? Maqza nya de. Or, ngaqbur ngaqli lawq tiq ghaq cae laer, or laer, aqjox nae nuisar za le khoer, Miqyaer Miqyaer-aq geufmawf-eu nuisar zaq gar geufmawf-a nyiq ghaq lof lawr. Daqtae ghoergaq lafkhoer tiq ghaq tir-aq laqkhaq caer nae nuisar uqjeq byan gar geufmawf nga. Khoermirnae nyiq paw dzer dzaq naeq lawr aqma aqda khawfni yawqha zaqmiq zaqyo yawqha-eu keuvma yawqha-eu ghaqzaq aqjeq nga laer nar nuisar of ghae nuisar za gar geufmawf-a. Nar nuisar za-eu nuisar of laer aer heu-aq mirtsaq khoertav nae lar-euq nuisar of jeq maqngeur nar. Dae-a lawq, nuisar of-eu jeq heu nar khawf nae aqgeu jeq nga laer aernar, aqdui daefzir khoertav ghawqmya jeq keuvle nya-a lawq, shaqzanq nargawr khawf keuvle nya mae. Heulof-aer gar nuisar maqza nya. Aerkhawf ni aqjeq nga laer aernar, nawr gaq-eu jeq khoer hmq pov duq taq-awr, laqkhaq caerduq dawqpaeq khoer hmq pov duq taq law nar, nawq-euq nuima lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq ciqtanq ciqtuv jeq keuvle khawf ni nuisar za. Yeqsur aer-eu, ngaq nuisar of-eu jeq nawmaf-anr taqyaf-eu ma. Ngaq nuisar of-eu jeq nawmaf-anr bif yaf-eu ma. Mirtsaqzaq bif lawr ngar bif-eu maqngeur. Nawmaf nuima lafkhoer taqnoeq shaq taqnoeq zanq, guv-eu nuima taq-anr laer Yorhaq sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 27 lafkhoer aertaq-euq. Yeqsur aer-eu, mirtsaq khoertav haeq-eu kav-eu shaq-eu zanq gar nawmaf yadaq taef-a. Aerkhawf laqkhaq caer-anr nuima zif-awq. Ngar mirtsaq-anr ghaq-eu ma laer Yorhaq sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 37 aertaq-euq. Aqgeu jeq aermawf nga. Aermawf-aq, nawr nuima aqtoer maqtaer lavduq taq-eu law nar, aqjeq laer keuvle khawf ni nuisar za-eu mae laer aer-eu nga. Mirtsaq khoertav nae lar-eu jeq laqkhaq caer jeq javle nar nuisar za-awr, mirtsaq khoertav nae lar-euq jeq-aq noeqshaq noeqzanq jeq keuvle nar, nuisar maqza. Heugar aer maqngeur nga. Miqyaer lafkhoer nae oe nuisar aer nga. Miqyaer lafkhoer nae oe nuisar aer, nawr aqter Miqyaer ghaq aqsur ghaq nga laer lavduq taq law nar, Miqyaer of maqtoq law nar ngaq khoertav maqkeuvle nya laer nawr siqduq taq-eu baqda nae, jawrduq jawrsanr saqtaq nar gar aqjox-aer gar jawr-eu khawf ni nawr nuisar za, ngar nuisar za. Miqyaer geufmawf-eu jeq aqjox lof ghae-aer daefzir geufmawf-eu nga laer aernar, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu gar geufmawf. Nuinoeq ghawqmanrni lawr lawr. Nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu aqyawf nar aqduimaf arbof-anr mawr mawr shar naeq lar kar. Aqjeq mirnae nuinoeq ghawqmanrni laer jataq-euq nga. Nuinoeq laer aertaq aqgeu jeq nga laer ghawqmanrni ur-eu jeq jav nga. Ya ur nga ghawqmanrni aer laer taq, ur-euq nuima ya anr nga lawr. Lafbui dawq nar zeuq nar-aer aertaq, zeuq nar micaer laftav bawjer micaer bofdav laf-eu bawjer nuima boftaq. Nuima lafkhoer micaer tsawv lof keuvle khawf nae, ngaq-anr bae teunav nar deuq lar khawf nae, nuinoeq khoer yawcuq cuq-aer yawnymr nymr maqgeuf nar, ghawqmanrni yanoeq-eu nga. Iqnan nuima yawnymr deuq nar tiq ghaq nar japyuq ni dovlar mae lawr. Khoer baqda mirnae, ur-eu jeq ghawqmyanrni maqnoeq-eu baqda mirnae, heu nar maqmuiq-eu jeq dovlar-euq. Miqyaer baqdui lawqhaw-a shaqzanq jeq bi keuvle paw mae. Aqjox ghae nga laer lawr. Nuinoeq khoer ghawqmyanrni noeq-eu nga laq, ur-eu coer-eu nga laq laer khawf lawqhaw lar nya. Khoermirnae maeqhu paw dzer daefzir nyir shawq jeq pyeuflar lar tiq ghaq maqsiq nya. Aqjox lof-aer keuvle lawq maqsiq. Aqgeu jeq keuvle mawf taq. Aerlawq, nuinoeq khoer khmq Miqyaer geufmawf-eu ghawqmyanrni bi pi mawf nga. Aryaq ghawqmyanrni bi zmq mawf-eu nga. Daeq lawq, khoermirnae aryaq-anr dawq laer lawq. Daeq, aqduimaf tserka lafmur ka-eu, aqdui dui tser lafmur ka-eu, kadzaq kadzaq arsaer luf ka tiqpav ka paq-a nar, maqsiq le-a mae. Ngeur mae-aq, yadawq-eu maqngar laq, ya or maqngar laq. Daeq lawq, khoermirnae muiq-eu arsiq khoer-aq, aqjeq nga or-eu maqanr lawq nar maqsiq le nya nga. Khoermirnae Miqyaer geufmawf-eu nuinoeq ghawqmyanrni pi-awr nae daefzir heulof daef gar geufmawf nga. Aqma aqda khawf nae ngeur-eu mae. Yawqha zaqmiq aqyawf daef tiq ghaq tir ngaq tsoeq tiq daef keuvle nga jawr, tiq ghaq tir ngaq heulof maqjawr nae ghawqmyanrni aryaq bif-eu naeq lawr. Ghawqmyanrni aryaq bif-awr nae yawdzaeq maqdzaeq-aer ngae, ngaq-euq khaqdzer-aq maqmuiq pawdzer, ngar parlar ni ngar or ma. Ngaq-euq miqzaq maqmuiq pawdzer, ngar aqjeq nga laer nar, tiqpov nae ghawqmyanr, tiqhaer nar kanae maqngeur, ghawqmyanrni zmq ma nga. Aryaq ghawqmyanrni zmq ma, tiqnan parlar taef-a. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf byan tiq ghaq maqjawr. Ngeur mae-aq, khoermirnae miqsawr yawq teq lafkhoer heu ardanqbae nga maqsiq lar siq daeq-a lawr. Bardzaq dzeur nae jawr taf laf-eu nar, or laer, cawqcawq nga maqhaw mawr-aer taq-awr, nymr hawmawr laf ngae-aq, maqbyan teujav jeq jav law hawr nga nae, aerlawq lawr, hae, heulof mawrlar-euq lafkhoer nae dawq ur-awq. De, aqyawf tiqnan muiqlar-eu mae, aqyawf tiqnan parlar-eu mae. Aqcawq daeqdza daeqdza-aer bae taq ja doer nae, heulof nar nuima cawv-a daeq-a lawr. Ghawqmyanrni taq, ghawqmyanrni taq, Miqyaer heulof-aer gar geufmawf-a. Daeq aqyuif deuq nar, Miqyaer geufmawf-eu ngaq dawq tiqdawq aqjox lof ngae aer-eu daefzir geufmawf-eu nga laer aer nar, ghawqshaq gaq-eu daefzir geufmawf nga. Awqshoe ghoer gaq-eu jeq nar Miqyaer dawq yawq, heupov ghawqshaq gaq nar lafbui dawq nar 恩慈 laer kur nga. 恩 nar 恩典, 恩 nar guiqlanq-anr kur nga. 慈 nar ghawqshaq gaq-eu jeq. Khoermirnae ngar guiqlanq aermawf 恩慈 laer nar, ngar guiqlanq za mirnae, ngar guiqlanq yawdzanr za mirnae, khoermirnae ngar gaq-eu jeq bidov le ma laer aermawf-a de lawr. Aqcawq dawq nae dawqtsuif paevlar nar lawr de lawr, aqkar dawq nar ghawqshaq gaq-eu jeq lawr. Heukmq nar, iqnan nar nya ja keuvlar ma. Ngaq ma, ngaq da, bala uqma-anr bae ghoeq siq, ngaq ma bala uqma laer aqjeq nga. Uqma lafkhoer nae ghoeq siq-aer ghaq, 10 siq-aer ghaq pinaeq laf nga lawr. Par daefdov le-eu nar, bawkhanr lafkhoer tiqkhof-aer ghaq ciq-awr nae, par huiqlar nar lavsav naeq-awr sanqbof bi dzawr zaqsiq tsawrganr bi dzaw laer lawr. Aerlawq, khoermirnae gaq-eu jeq heu mq guiqlanq yawdzanr-eu khoer yanoeq mawr le nga. Khoermirnae-euq aqma aqda-anr bae aqgeu jeq nga laer nar, ngar ghawqshaq gaq-eu jeq, ngar guiqlanq-anr gar noeqmawr ler nya. Ngaqma ngaqda doer-eu mawr taef, ngar guiqlanq khoermawr noeqmawr ler-eu baqda nae gaq ma laer mawr. Khoermirnae Miqyaer pawdzer pawdzer lar ngaq jawr-aq, Miqyaer aqdui gaq mirnae guiqlanq yawdzanr, Sanqpaq Yeqsur Kali guiqlanq yawdzanr aqdui bifnaeq laf nga. Khoermirnae aqdui-aq nae-eu aqdui daefzir Miqyaer nae kakhof naeqlaf gar guiqlanq yawdzanr hmq noeqmawr ler lafkhoer bae Miqyaer gaq-eu jeq yabi dovlar nga nar. Daef lawr, nar teu baqda nae ghawqshaq gaq-eu jeq heu nar baqda geu jeq nga nar, guiqlanq-anr aqter ja gar guiqlanq khoer zadzeur taq-euq baqda nae ngar guiqlanq huiqkhof naeq-eu jeq ya jav laer lawr lawr. Yawjeq maqjeq-aer ngae, Jarlif lafkhoer bae Lurkaf sanqbof 17 lafkhoer coeqdoi nar 10 ghaq-anr ja keuv taq mae lawr. Aerlawq, ghoeq ghaq nar guiqlanq za gar nae guiqlanq huiqkhof naeq-eu jeq maqmr dovle-a. Aerkhawf ni tiq ghaq nar, or guiqlanq za-euq mirnae guiqlanq noeqmawr lar lafkhoer bae guiqlanq khofnaeq ler-aq, khoer-aq Saqmaqliv tsawrhaq. Daef lawr, haeq ghawqshaq gaq-eu jeq nar gar aer nga. Daef lawr, khoermirnae aqdui jir nae Miqyaer guiqlanq maqya ngae-awq. Khoernav maqtser aqgeu jeq nga laer nar, aqjeq nga. Nyiq paw dzerdzaq lawr aqma aqda bae-euq ghawqshaq gaq naeq-eu, ghawqshaq gaq naeqlaf-eu baqda nae heulof ya huiqlar nae, ghawqshaq gaq naeqlaf-eu baqda nae ngaq da ngaqma ghawqshaq gaq naeqlaf baqda nae ngar huiqlar paerlar iqdan dawq ya teqlar le laer lawr. Khoermirnae ghawqshaq gaq-eu jeq heu noeqmawr nya noeqmawr nya, mrdov mrdov-aer heulof-aer pir nae daef-eu daefzir lafkhoer bae, aqma aqda laqkhaq caer-awr nae nuikhanr shir-eu mae. Nar nymr pawdzer Miqyaer geufmawf-eu daefzir kov-eu dawq tiqdawq nar khawf nae aqjox lof gar geufmawf nga laer aer-eu nar, yawmuiq jeq mr-eu, yawmuiq jeq mr gar geufmawf nga Miqyaer deuq-a lawr. Sanqpaq Miqyaer aqgeu jeq nga laer aer nar, Miqyaer nar muiq-eu ghaq pyeuf mae. Miqyaer muiq-eu jeq-a ghaq pyeuf mae. Khoermirnae aqyawf zaqmiq aqyawf deuq jir-eu muiq-eu jeq-a gar geufmawf-a. Mr jeq mr kawv mrshar lafkhoer khawf nae, iqbax maqmr nae maqmuiq garma kanr maqtsanr naeq-eu aqgeu jeq nga laer yawtsaq yawdawr garma kanr tsanr nae, aqjeq nga laer aer nar, mrdzaq kawqdawr yani, yawmuiq jeq maqmuiq jeq yawdawr garma kanr maqir ni heulof gar geufmawf-a. Aqma aqda khawf tiqkawv, aqma aqda deuq jir nae-eu yawqha-euq zaqmiq yawqha yaqyo aerlawq aqgeu jeq nga laer zawqtoeq-eu lafkhoer nae-eu yawmuiq jeq mr gar geufmawf-a. Zawqjir lafkhoer aqjox gar nae bihuiq bimanr lar paq nga. Zawqjir lafkhoer aqjox mrshar nae aqjox taef-aer nae daef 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 kawv aqjox taef-aer nae-eu zawqjir muiqlar-eu nga. Zawqjir lafkhoer aqjox-anr bae mrshar nae-eu yawshaef dovlar-eu nga. Gardanq gardzer dzawr deuq aqgeu jeq nga laer nar, hawmawr tsawqjawr geuf-eu jeq pyeuf nyani yawmuiq jeq aqjox dovle nmr laer paeq heulof-aer gar geufmawf nga Miqyaer lawr lawr. Khoermirnae Miqyaer zawqtoeq-eu lafkhoer bae, zawqjir lafkhoer nae cirmq pyeuf, zawqjir lafkhoer saqdeuq pyeuf, zawqjir lafkhoer nae dovle saqdeuq, zawqjir lafkhoer nae dovle yawshaef gar geufmawf-a. Yawmuiq jeq dovle gar geufmawf-a. Saqdeuq-aq gardanr tsoeq mae. Aqdui aqdzaq dawr lafkhoer yawshaef yawzanr lafkhoer gardanr tsoeq mae lawr. Khoerlof dur nae aqgeu jeq nga laer Miqyaer teulof-aer gar geufmawf-a. Yawmuiq jeq mr gar geufmawf-a. Yawmuiq jeq mr daefzir geufmawf-a. Yawmuiq jeq arsiq siqle-eu daefzir-anr geufmawf-a. Aqma aqda khawf tiqkawv mae. Daef-a lawr. Ghawqnyoer tsaf gar saqdeuq dawr nar kuir-anr nae yawqghaq nawr gar uiqlar yawqghaq nawr dzaqkuir dawrkuir ni lar-a. Nmr nyiq ghaq lafkhoer nae dovle-eu yawqghaq nar lawr gardanr tsoeq ni-eu gar saqdeuq ya pyeuf nga daef-a lawr. Nar nmr nyiq Miqyaer-aq, yawshaef pyeuf mae aer lawr durni yawshaef-anr yawzanr pyeuf beu yawzanr laer nar, aerle nar maqmuiq-eu garma kanr nae aer nga lawr. Khoerlof tsanr ya aer maeqnaeq nga. Aqkar nmr nyiq aqzaq tsawrle-anr zaqmiq aqyawf jawr lar-awr aqli aqbur kanr maqtser naeq haeq heu khanr yawzanr garma kanr daef-a lawr. Yawshaef garma kanr tsawr de laer yawtsaq dawr garma kanr tsawr de laer lawr. Heulof gar geufmawf nga Miqyaer lawr. Aqma aqda deuq jir ni teulof gar geufmawf mae de. Aerlawq aqyuif deuq de. Nar, Miqyaer geufmawf-eu daefzir siq dawq tiqdawq Aqjox lof ghae geufmawf nga laer nar, sarjax zif-eu daefzir-anr geufmawf nga. Sarjax zif-eu daef aqyuif dawq. Sarjax nawr nyiq ghaq maqpov maqpar larni zifdan ni-aq, nawr nyiq-aq tiq ghaq tirghaq yawkaq zaftaq-eu jeq maqya jav nga. De, aerlawq, byacaevni lawqlaeq kali-eu. De lawq, sarjax dzaq zif-eu daefzir, iqnan danqdzaq ir-eu, aqbur-aq nar danqdzaq ir-eu sarjax, aqli-aq nar sheuqlaeq sarjax, aqmyanluf maqpov maqpar nae aqkar ngar nyiq-a lafkhoer nae heulof-aer jeq maqpar, tsaf-aer tiqpov maqpar bidov larni lawr, maqshir tiqzir zifdan ni-eu, sarjax dzaqtaq zifdan ni-eu, heulof-aer gar geuf ma. Mrmyawq sharkawv zifdan ni ghae gar geuf ma. Daefdzaeq daefkawv zifdan ni daef gar geuf mawf nga. Povlar parlar gar maqdaef mawf nga. Muiq-eu dzaeq zifdan ni daefzif gar geuf mawf nga. Maqmuiq dzaeq-anr bae-eu, khoergar irkhof irkhof bae heulof daef gar maqgeuf mawf nga nar. Daef lawq, khoermirnae Miqyaer-euq lof gar geuf mawf nga, sarjax zif gar geuf mawf nga daef lawq. Mrdzaq khofdawr le lafkhoer yawdzae maqdzae nga, nymrnyaq maeqhu dzer lawq tiq laer danqbae nga lawr lawq. Aqli-aq lafnyir pawdzer mrdzaq nae mrdzaq khofdawr le ngaejawr, yawqha miqzaq-anr tiq ghaq jav sarjax ya zif-eu nga. Nymr nar khawf nae geudzaeq nga laer arhu tsawrhaq maqdur beu lawr, ciqma micaer baqbaq mr dzaeq maqngeur mirnae lawr lawq. Tiqpov nav nar-aq tiqgar daef maqya mrni ir ghawr nae khawf ya mr dzaq khofdawr lawq. Heulof ghae ngaejawr, zifdan ni sarjax zif gar geuf mawf nga Miqyaer daef-a lawq. Khoermirnae ngar aqjeq nga, yawjeq maqjav khaqdzer-aq aqcawq mr mrdzaq khofdawr laer, tsawrjaq miq arnavni muiq-eu mawrle mawf taq-iq ngar, ngaq miqzaq dar, ngaq miqzaq tiq ghaq daef sarjax zif le-a lawq. Armur arsaer-aq ngaq maeqshi cancaev mawf taq-iq ngar, ngaq miqzaq daef tiq ghaq daef sarjax zif ma. Zaqmir-aq ghawq tiqkawv, aqcawq zaqyo li aqjeq nga, nuitaev ni lawq cancaev nae ngar, ngaq khaqdzer-aq tiq ghaq daef sarjax zif ma. Ngar maqpov maqpar lar laer lawr de. Aerlawq, khoermirnae Miqyaer khawfni nuijan pawdzer dzaq keuvle nga ja, aqyawf-anr zifdan ni dzan zif taq-eu tsawrhaq, laqkhaq caer nae nuikhanr shir-eu. Aqda aqma khawfni tiqkawv, aqda aqma khawfni yawqha zaqmiq aqyawf miqsawr-eu ghaq teu povlar parlar gar maqgeuf mawf-aer ma. Zifdan ni zawq tiq gar geuf mawf-eu mae. Nar nae, nymr pawjawr-aq, Miqyaer geufmawf-eu daefzir daef-a lawq. Yaef dawq tiqdawq nar, nuima nanqyuni anr-eu gar geufmawf nga. Nuima nanqyuni anr-eu daefzir geufmawf nga daef-a lawq. Aqyuif dawq, khoermirnae-eu, aqjeq nga, Sanqpaq Miqyaer nuima ghanr-euq dzaeq hawr-eu, nuima nanqyuni anr-eu dzaeq daeq dzaq ler ngaejawr-aq, Miqyaer-aq, nuima nanqyuni anr gar geufmawf nga. Yawghanr dzaeq nar, ngawqghof khoer-aq yawshaq nmr. Ngar mae-aq, yawjeq maqjeq arbawr tiqbawr teu huiqlar nar, ghanrler mir-aq maqmawf dawrcoer-aq. Daef lawq. Nar, nmr yawdawr dawr bi le ma yawtir law ngae nae, yawnanq mirnae lawr, ngawqdawr nya nga. Nuima teu nanqyuni anr-eu Miqyaer aqjox lar geufmawf, ircuf lof pyeuf gar geufmawf, ircuf aqgar-awq ni ir nya, aqgar khawf ni ir nya, aqyawf ghanr-aq maqjanr nya. Ngar mae-aq, khoermirnae, nuima nanqyuni anr laf-eu aqcawq bimuiq ler-eu lafkhoer lawq lawq, aqgeu garkawv ni tsaqler nya-awr, aqgeu garkawv ni dzoerler nyani, aer-awq nanqyuni-aer maqmuiq gar dzoerler aer maqngeur daef-a lawq. Yawmuiq pawdzer daef lawq. Miqyaer yawmuiq mirnae lawr lawq. Khoermirnae Miqyaer dawq beu heu aqjeq nga laer nar, khoermirnae nuima nanqyuni-eu khoermirnae aqjeq nga laer nar, nawr nyiq-aq, nanqjir tiq lar danqbae ngar. Zaqmir-aq nuima nanqyuni anr nae zawq ya daeq nga. Khaqdzer-aq khawfni nuima nanqyuni anr-eu lafkhoer jav-awr daef ya daeq. Nyiq-a lawq nanqyuni nga lafkhoer aqgeu garkawv tsaqler nyani daef-a lawq. Yawqha khaqdzer-aq nuima ghanr pawdzer khawfni lavnanq nyani-eu, yawqha miqzaq nuima ghanr-eu dzaeq khoer pawdzer dzaq khawfni nanqler nyani, nawr nuima nanqyuni anr baqda mirnae, nawr khaqdzer-aq nuima ghanr khawfni nuima nanqyuni pyeuflar-eu mae. Nawr aqjeq nga laer nar, nawr nuima nanqyuni anr-eu baqda mirnae, nawr miqzaq nuima ghanr-eu khoerjir nae maqngeur ni nanqyuni pyeuflar nya mae. Aqjeq mirnae nar, nawr nuima nanqyuni anr-eu baqda mirnae, nawr aqjeq nga laer nar, yawqha miqzaq khoerlof bae tiqgar nuima par ghanr caw ghae lawq nar, lawqjir khoer-aq pav irshaq ir-eu mae. Khoermirnae, nanqyuni taef-aer dzoerler nya nga. Nanqyuni pi nae taef-aer tsaqler-awr dzoerler nya nga. Miqyaer geufmawf-eu daefzir arsaq saq tiqdawq nar khawfni-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu daefzir geufmawf nga. Yawqha nuima-anr ghaqler-eu daefzir heu hmq laer maqanr-a daef-a lawq. Yawqha nuima-anr ghaqler-eu daefzir geufmawf nga. Aqda aqma khawfni yawqha-euq zaqmiq aqyawf deuq nuima yawqhar yawqha ghaqler gar geufmawf nga. Aqyuif nyir deuq, Yawqhar yawqha ghaqler aer-eu ghaq maqawq nya de-a lawr. Aqdui nae dzaw-ir taq-eu jeq-anr, aqdui nae dzaw-ir taq-eu maqmuiq-anr maqjaq jeq-anr yaghaqler-eu nga. De, yawjeq maqdzaeq-aer ngae, yawjeq maqdzaeq-aer ngae de-a lawr. Yawjeq maqdzaeq-aer tuv yaq yurlar ma de-a lawr. Ngar paqdaq dzaw taq nga lawr. De, paqdaq dzaw taq-eu heu yawjeq maqdzaeq-aer le nawmaf aer maqnga de-a lawr. Aqmyan ni yawqha nuima ghaqler laer tafler mirnae lawr. Paqdaq-eu heu nar khawf ni-aq, aqjeq nga laer aer nar, daq dzaw taq nar, maqdaq nar maqsar. Ngeur mae lawr. De, daq dzaw taq-eu mirnae garma armar ni kaq ma laq, aqcawq pu arnavni kaq gar mawf taef. Tsawrhaq shir taq nar ir-awr nae daqler-eu mae. Ngar dzaw-ir taq mirnae lawr. Nar, teughaq ghaqler, teughaq ghaqler laer aer nga lawr. Yawqhar yawqha ghaqler lawr. Aqjeq nar ngar maqir nar maqsar nya laer khoer, maqir maqsar-aer hmq nae ghaqler taq-eu nga. Ngar khoer hmq maqghaqler nga lawr ngeur mae-aq. De, nar, khoer hmq mae-eu, ngar maqir nar maqsar-a, khoer nae bi ghaqler taq-eu nga nae. Aerkhawf ni ngar maqir nar, ngaq ghaqler nga, aqnuima-anr ghaqler-eu nga. Aqcawq naeq-aer bae ja dzaq jeq, ja tsov taq nar, ngar ya ghaqler nga heu-aq maqmuiq nga laer lawr. Ngar ngaq miqzaq ngaeqcoer-eu dawqkhoer jav-eu nar, ngar ngaq miqzaq maqngaeqcoer nae khoergar ya ghaqler-eu nga. Ngar ngaq khaqdzer-aq ngaeqcoer-eu khoer hmq, ngar maqngaeq ni ngar khoergar ya ghaqler-eu nga. Yawqhar yawqha ghaqler de. Heu nar-aq, ghoejeq tiqjeq-aer taq de, yawqhar yawqha ghaqler dzer. Lafbui dawq nar, caeq-aer tsuir laer nga, caeq-aer nar, tiqdeuv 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 laer aer nga. Tsuir nar, uvlanr-eu lawr. Khoermirnae, tiqdeuv tiqdeuv yawtir nae ya uvlanr nga, ya ghaqler nga, tiqdeuv ghaqler, nyiqdeuv ghaqler, smqdeuv ghaqler. Maqmuiq jeq-anr yadawq ghaq nga teumaf. Yawqhar yawqha yadawq-eu nga. Ngaq nae dzaw-ir taq khoer ngaq zawqjir deuq ler lawq nar, ngaq zawqjir pav-ir shaq-ir par ghae nga laer nar, maqmuiq khoer khoer bae ngar jov-aer nae khawf ni yadawq ghaq-eu nga. Heugar nar, Miqyaer nar yawqha nuima ghaqler daefzir geufmawf nga. Daef-aq, aqma da dawq ngeur mae, yawqha-euq keuqma yawqha-euq aqzaqnya yawjawr navluf. Daef-a lawq. Maqdzoer maqdzoer nar ngaeqdzaq ngaeqdzaq caerdzaq. Heulof nar maqgeufmawf-a nar, yawqha-euq keuqma yawqha-euq aqzaq heulof ghae-aer jeq jav gar-anr ghaqler gar geufmawf nga. Heulof-aer maqbi jav ni laer lawq. Daef lawq. Aqjeq mirnae nga nae nar, yawqha maqmuiq dzaeq-aer ya ghaqler nga daef-a lawq. Ghaqler heu aqgeu jeq ngar ya dzanq taeq ya dzanq taeq lawr-a lawq. Ngar aqjox-aer nae ghaqler paq heu-aq maqmuiq nga heu-aq, heu-aq, aqjox-aer nae khawf ni-eu tsawrhaq gardanr tsoeq jeq maqdov le nga heu-aq, lawqjir huiq lar manr lar jeq maqdov le nga le heu-aq laer lawr. Yawqhar yawqha paeftser paeftser bae-eu maqmuiq dzaeq-aq yadawq ghaq nga. Zaqmiqzaq ghaq maqaer, khaqdzer-aq ghaq maqkaq. Daef-a lawq. Khoermirnae, aqgeu jeq nga laer aernar, iqnan Gaqlaqtiv-eu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 22 nae 23 lafkhoer, Yawsanr Miqyaer arsiq ghoeqsiq heu lafkhoer nae lawr-a lawq. Miqyaer geufmawf-eu daefzir heu ghoeqdzaeq-anr, heu ghoeqdzaeq daefzir geufmawf nga Miqyaer lawr-a lawq. Heu ghoeqdzaeq daefzir nae arsiq siqle gar geufmawf nga nar, aqma aqda khawf tiqkawv mae. Heu ghoeqdzaeq lafkhoer yawqha-euq keuqma, yawqha-euq aqzaq zawqteq gar mae aqgeu jeq nga nar, heu ghoeqdzaeq daefzir yawmuiq heu siqle gar-anr heulof gar geufmawf mae ma. Khoermirnae maeqhu pawdzer le nga jawr, nyiq paw dzerdzaq navluf aqma aqda-anr maqbi noeqshaq ni gharduq aqjox ghae nae-eu, ngar nyiq-awr baqda mirnae ngaqma ngaqda laqkhaq bi tser paq nga, nuisar biza paq nga, bi noeqtmq paq nga laer aqgeu gar jawr khawf ni ngaqma ngaqda noeqshaq deuq maqbi anr ni gharduq, dov nyiq ghaq laejae-awr nae, zawq lmr bor ni ghae zawqjir pyeuf-awr nae yawmuiq par yadanq daq davle nga de-a lawq.